Administracji Środków Przemysłowych. Proszę Państwa, nie jest zapewne żadną tajemnicą, że mowa śląska opisuje świat i życie zwięźle. Konkretnie, co nierozłącznie związane jest z charakterem właśnie Górnoślązaków. Konkretnym, prostolinijnym przeżywaniem otaczającej nas rzeczywistości. Dlatego zamiast to wszystko komplikować i używać tak rozwlekłych i długich terminów, jak na przykład studzienka ściekowa, my go domy gulik. Zamiast używać tak długiego, skomplikowanego słowa jak awantura, my go domy haja. Takie przykłady można by pomnażać, ale miało być krótko. W jednej takiej materii uważam, że doszliśmy do perfekcji. Chodzi mi mianowicie o termin na. Już objaśniam. Do zaprezentowania fenomenu, o którym Państwu przed chwilą wspomniałem, potrzebuję dwóch... potrzebna mi jest mianowicie baba i potrzebne mi jest coś cennego. Taka oto... co to jest? Bransoletka. Patrycjo, czy zechciałabyś przyjąć na swoje ręce taki oto skromny podarek dla Ciebie? Tak. Patty, na. I to, proszę Państwa, tyle byłoby w tej materii. Do widzenia.